ma arvan , et see on minu kõikidest webinaridest äkki kõige teaduslikum . Et ta hõlmab siis selliseid erinevaid teadusharusid , võib-olla kõige rohkem bioloogiat isegi . ja oli mul ka endal väga huvitav ja põnev seda teha . ja vaatame , mis siit siis täna veel välja koorub . ühesõnaga materjali on palju , ligi 15 A4 teksti . Emerald Guardianid teavad , et inimese algset DNA jäljendit nimetatakse silikaatmaatriksiks ja see on 12 ahelaga teemantpäikese DNA mall või alusšabloon . inimese DNA kõrvalekaldumise tulemusena algsest silikaatmaatriksist ehk teisisõnu ränimaatriksist , mis koosneb ränihappesooladest , tähendab , et meil on puudu õige kogus nukleiinhappeid . kõige suurem ajalooline infoauk ja inimkonna mälu kustutamise verstapost asub selles ajas 5500 aastat tagasi ehk 3500 aastat enne Kristust , kus inimese DNA ühendati maa peal lahti ja negatiivsed tulnukrassid kustutasid meie mälestustest galaktiliste sõdade mälestused ja meie tegeliku päritolu . ehk siis nukleotiidid on meil adeniin , guaniin , sütosiin ja tümiin . Need on 4 tükki , aga 8 tükki on puudu , millest ei tea tavateadus üldse mitte midagi . tihedus ühe kontekstis , et isegi kui meil lasku tihedus 2, 3 ega 4, kus meil peaks olema 144 kromosoomi , kui me räägime ainuüksi ainult meie tihedus ühe tasandist , dimensioon 1, tšakra 1, DNA strand 1, fire code 1, siis peab olema kokku 36. aga meil on 23. Lihtsalt siia kõrvale põikene , et me saaksime aru sellest , et kui toimuvad sellised hübridiseerumised , siis põhimõtteliselt saab pihta selle kõigega ka planeet . kui planeedil juhtub mingite rassidega ja võib-olla väga olulise lüli ja rolliga rassidel geneetiline nihe , siis planeedi magnetväljad saavad mõjutatud sellest . et see on asi , millest väga paljud inimesed võib-olla ei saa aru või ei mõista , et kui fundamentaalselt ja otseselt on seotud inimene planeedi kehaga . meie DNA ja meie teadus on läbi põimunud planeedist . seega kõik , mis juhtub planeediga , juhtub inimestega , kõik , mis juhtub inimestega , juhtub planeediga , need on otseses seoses . kui me täna hakkame parandama oma DNA-d mitokondriaalselt ja ATP põhiselt , siis see mõjutab ka siit lahkumist edasi . nii uskumatu , kui see ka pole . ja läbi kristallgeenide käib siis see valguse sünteesimine . me oleme nagu süntesaatorid , justkui süntesaatorid , kes sünteesivad kogu aeg valgust . mitte loomulikult ainult , me ei räägi ju nähtavast valgusest , eks ole , ma räägin ju enamus valgust , mida me peaks sünteesima , on kõik tumeaines , mitte nähtaval tasandil . ja seetõttu see , mida rohkem me seda sünteesime , seda suurem tõenäosus on mingi hetk ka füüsiliselt valgustuda . et see ongi siis põhimõtteliselt see põhjus , miks me vananeme , sureme , sellepärast et meie rakkudesse on algallika poolt sisse kodeeritud valgustumise mehaanika , mida me peaks kasutama , aga kuna seda mehaanikat kasutada ei saa , siis ta jookseb ennast lukku ja ta hakkab nüüd iseendale vastu töötama . veel olulisem lüli on see , et enne valgust tuleb ju alati heli ja seetõttu heli , muusika ja kõik see on väga oluline võti puuduva DNA kokku ülesehitamiseks , kokkupanemiseks , 12 DNA ahela taastamiseks . helil , helivibratsioonid , helisagedused , teatud helitoonid , me oleme siin teatud helitoone toonitanud . aga kõik see , mis on seotud DNA-dega , hakkab siis tegelikult pihta läbi geelontateaduse , et me ei ole väga palju eelnevalt siin viimastel webinari seminaridel seda meelde tuletanud . oma varasematel , ütleme , mis mul siin võib-olla 10 kuni 8 aastat tagasi seminaridel , mida mul neid salvestusi enam ei ole , sai ikkagi rohkem ja rohkem läbi võetud seda poolt ka , et kust see teadusharu pärineb .
aga kelontateadus on siis valguse, heli ja alateaduse, sümbolkoodide ja mateeria baaskoodide teadus. Nii et ta on siis multidimensionaalne füüsika ja kõik see, mis siis on palju peenem kui kvantfüüsika. Ja et me avastame siis ultra mikroskoopilist osakeste mehaanikat. See on teadus, millest koosneb kogu meie 15 dimensionaalne ajamaatriks kõikide oma viie tihedusega. Partikki osakeste tasand on siis tumeaine, dark matter tasand ja siis ülipeen mateeria. Ja lõpuks siis siit, et korrata nagu üle see kõik, eks ole, meil tekivad siis multidimensionaalne Merkaba DNA. Ja Merkaba ongi siis ümber kõikide meie tulekoodide. Iga see peene osake DNA's, kõigi ümber on Merkaba. Alumine magneetiliselt vastupäev ja ülemine elektriliselt päripäeva. Et miks me teeme ka neid Merkaba hingamisi? See Merkaba on meie DNA's sees igatepidi. Igas, et meil on siis magnetilised koodid, elektrilised kiirenduskoodid. Nad oma vahel siis pöörlevad üks ühele poole, teine teisele poole ja samal ajal see, et nad saavad üldse pöörelda, peab samal ajal toimuma pöörlemise ajal partiki faasimine. Nii et põhimõtteliselt ongi siis see, et tegelikult ka meie, kui me teeme näiteks Merkaba hingamist, pange samal ajal, vaata kas suudate partiki ka faasima või panete selle partiki faasima või see triniti hingamine ja siis samal ajal keerutate Merkabasid, sest üks ei saa olla ilma teiseta. Nad on alati koos üheaegselt toimivad. Me kohtume teises osas. Show läheb edasi. Me täna ei võtnud läbi ühtegi langenud inglite ja anorgaanilist DNA struktuuri ja sealt koorub võibolla mingid asju veel välja. Et miks meil need asjad siin meie enda anatoomes siis nii valesti on, mis need põhjustajad on. Et neid asju hakkame ka nüüd siis teises osas välja tooma, millal see teine osa tuleb, täpselt ei tea. Aga siit on veel millest rääkida.